صلى الله عليك يا نور، يا خير من في المنازل. يا رسول الله، أنت، أنت النور. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. 11-гӀа долча дарс да тхоай тховсара Даьла пурамца имам аль-Къади Ӏияди, رضي الله عنه, «الشفاء بتعريف حقوق المصطفى» яхаш долча жай тӀара. ТӀаккха хьалхара дакъа чура шоллагӀа долаш дола баб чура 23-гӀа фасл тӀа кхаьчадар вай, 168-гӀа оагӀон тӀара вай. فصل. وأما خوفه ربه, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьлах кхераш хинна хилар, وطاعته له, цу АллахӀа из мутӀахьа хинна хилар, وشدة عبادته, цо деш дола Ӏибадат чӀоагӀа хилар, فعلى قدر علمه بربه, из Веза хинна вола Даьла цунна вовзаш хиннача боарама тӀа дар-кх. ولذلك, из бахьан долаш, قال, цо аьнна, аьннад, عليه أفضل الصلاة والسلام، فيما حدثنا به أبو محمد بن عتاب. Абу Мухьаммад ибн Ӏаттаб яхаш вола шайхо тхога дийцачунгахь, قراءة مني عليه, аз цунна тӀа дешача хьале, قال, цо аьннад: حدثنا أبو القاسم الطرابلسي، قال حدثنا أبو الحسن القابسي، قال حدثنا أبو زيد المروزي، قال حدثنا أبو عبد الله الفربري، قال حدثنا محمد بن إسماعيل, имам Бухари ва ер. قال حدثنا يحيى بن بكير عن الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب. СаӀид ибн ал-Мусаййаб аьнна фатхьаца а, Мусаййиб аьнна касратаца а, шинне а лелабеш ба укхунгахьа, толашагӀа дар ал-Мусаййиб аьнна касратаца алар да. Мусаййаб аьнна ший даьх алара, СаӀид ибн Мусаййаб раьза хилацар аьнна доагӀа хийла, сардам боаккхар цо, «سيب الله من سيبني», аьле оалаш цо аьнна доагӀа. أن أبا هريرة хилар, Даьла раьза хилва цунна, كان يقول, оалаш хиннав из: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад, аьнна: لو تعلمون ما أعلم, сона ховр шоана ховре, لضحكتم قليلا, кӀезига делхаргдар шо, ولبكيتم كثيرا, дукха делхаргдар шо. زاد, цу са шайхо тӀатехар-кх, في روايتنا, тха риваятагахьа, عن أبي عيسى الترمذي, Тирмизечох доагӀаш долча риваятагахьа. Ер имам Бухарис доаладаь риваят ма дарий. Тирмизечун риваятагахьа, رفعه, цу Тирмизечо из, إلى أبي ذر, Абу Зарр ал-ГӀифари яхаш волча сахьабечунга айдаь. ХӀанз вай дийцар Бухарис доаладаьр Абу ХӀурайрата цӀерагӀа доагӀаш ма дарий, имам Тирмизес Абу Зарр ал-ГӀифаричун цӀерагӀа дийцад из. إني أرى, сона гу, ما لا ترون, шоана гуш доацар. وأسمع, сона хоз, ما لا تسمعون, шоана ца хозар. أطت السماء, сигале цӀувзаш я, وحق لها أن تئط, цӀувза хьакъ а да цун. ما فيها موضع أربع أصابع. Цу сигаленашкахьа биъ пӀелг Ӏооттабала моттиг яц, إلا وملك واضع جبهته. Малейк долаш мара, ший хьаж юкъе Ӏотеха, ساجدا لله, АллахӀа сужда деча хьале. والله, аз АллахӀа дув буъ. لو تعلمون, шоана ховре, ما أعلم, сона ховш дар, لضحكتم قليلا, кӀезига делха хургдар шо, ولبكيتم كثيرا, дукха делха хургдар шо, وما تلذذتم بالنساء على الفرش. Метташта Ӏодийша шоай кхалнахаца чам ийца хургбацар оаш, ولخرجتم إلى الصعودات. Наькъашка, аренашка арадайна хургдар шо, تجأرون إلى الله, АллахӀе кхайкача хьале, АллахӀе маьхьараш деттача хьале. لوددت أني شجرة تعضد, ший Даьла кхолламца тийда, дӀатедаш йола, дӀайоаккхаш йола гаьна хинна ялар со. روي هذا الكلام, из къамаьл дийцад, وددت أني شجرة تعضد яхар, من قول أبي ذر نفسه, Абу Зарр аль-ГӀифаричун къамаьлах. Мудраж да из тӀаккха. Абу Дар аль-ГӀифаричун къамаьл да из, хӀана аьлча, Пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, цу тайпара къамаьл хила йиш яц, хӀана аьлча, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Дала эггара доккха дола ниӀматаца веза волаш вола Пайхамар, цу ниӀмат ца дезаш кхыдола хӀамага цо сатессаш санна хулар из. ТӀаккха Пайхамара къамаьлах из хила мустахьил хилча, Абу Дар аль-ГӀифаричун къамаьл да из. وهو, из Абу Дар аль-ГӀифаричун цӀерах хилар أصح, тӀех асахь да. وفي حديث المغيرة, аль-МугӀира ибн ШуӀба ас-Сакъафи яхаш волча сахьабечун хьадисагахь да: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано ламаз дир, حتى انتفخت قدماه, цун когаш десталца. وفي رواية, цхьан риваятагахь, أنه كان يصلي, из ламаз деш хулар аьнна да, حتى ترم قدماه, цун ши ког бесталца, فقيل له, аьлар цунга: أتكلف هذا, хӀай Даьла Элча, ер хало Ӏовш Ӏа, وقد غفر لك, хьона гешт даьча хьалехь, ما تقدم من ذنبك وما تأخر, хьалха доагӀаш дола хьа къиношта а, тӀехьа доагӀаш дола къиношта а. قال, аьлар цо: أفلا أكون عبدا شكورا, ай, Далла хам беш Даьла лай хила мегаргдий со тӀаккха? ونحوه, из санна къамаьл доагӀа عن أبي سلمة وأبي هريرة, Абу Саламатах, Абу ХӀурайратах а, رضوان الله عليهم أجمعين. وقالت عائشة, Ӏаишата аьннад, Даьла раьза хилва цунна: كان عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан Ӏамал яр ديمة, даим цо дӀахьош. وأيكم يطيق, шугӀара хьанна низ кхоачаргба, ما كان يطيق, цунна низ кхоачаш хиннача хӀамага. وقالت, цо аьннад: كان يصوم, марха кхаба оттар из, حتى نقول, оаха аллал, لا يفطر, кхы ца кхоабаш ди дутаргдац цо, аьнна. ويفطر, марха ца кхоабаш хийла Ӏер из, حتى نقول, оаха аллал, لا يصوم, кхы фарз марха мара кхы марха кхоабаргдац цо, аьнна. ونحوه, из санна къамаьл доагӀа عن ابن عباس وأم سلمة وأنس رضوان الله عليهم أجمعين. وقالت, аьннад цо: كنت, хьо хургвар-кх, لا تشاء, хьона ца ловш, أن تراه من الليل مصليا, бийсан из ламаз деш хьона гора ца ловш, إلا رأيته, из хьона гуш ма хиннад, مصليا, ламаз деш. Ламаз деш ма го валар сона из аьнна хьона хетаргдац, из ламаз деш хьона гуш мара. ولا نائما, е тхьайса уллаш из гора ца дезаш хургвар хьо, إلا رأيته نائما, из наб еш хьона гуш мара. Из фу яхар да аьлча, цхьайолча хана чӀоагӀа Ӏибадата тӀатоӀар, цхьайолча хана салоӀаш хулар из. ХӀана аьлча, Пайхамаро аьннар, صلى الله عليه وسلم: إن لبدنك عليك حقا، وإن لزوجك عليك حقا، وإن لربك عليك حقا، فأعط كل ذي حق حقه, аьннад цо. وقال عوف بن مالك, аьннад, رضي الله عنه: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة, цхьан бийсан Даьла Элчанца вар со, فاستاك, сивак хьакхар цо, ثم توضأ, тӀаккха ламаз ийцар цо. ثم قام يصلي, тӀаккха ламаз де эттар из, فقمت معه, цунца дӀаэттар со, فبدأ, дӀаволавелар из, فاستفتح البقرة, сурат дӀадоладир цо. فلا يمر بآية رحمة, къахетам бувцача аята тӀакхачаргцар из, إلا وقف, цига из саца-сеце, فسأل, Даьлагара къахетам цо бехаш мара. ولا يمر بآية عذاب, Ӏазапа аята тӀакхачаргцар из, إلا وقف فتعوذ, саца-сеце цу метте цо Даьлагара Ӏазапах лоравар дехаш мара. ثم ركع, тӀаккха рукуӀе вахар из, فمكث بقدر قيامه. Ура лаьтташ боараме рукуӀе ваха гайра из, يقول, яхаш: سبحان الله ذي الجبروت, АллахӀ ший стом боацача хӀамах цӀена ва-кх, низан да вола, والملكوت, къайла йолаш йола, гучахь йолаш йолча мулкан да вола, والعظمة, возаллан, воккхаллан да вола. ثم سجد, тӀаккха суждане вахар из, وقال, аьлар цо, مثل ذلك, из санна дар. ثم قرأ آل عمران, тӀаккха Алу Ӏимран сурат дийшар цо, ثم سورة, сура, тӀаккха цхьаькха сурат дешаш, цхьаькха сурат дешаш, يفعل مثل ذلك, из санна хӀама дора цо. وعن حذيفة, Хьузайфатах дийцад مثله, из санна дар, رضي الله عنه. وقال, цо аьннад: سجد نحوا من قيامه, дӀа ура лаьтташ боараме суждане ваха гайра из, وجلس بين السجدتين نحوا منه, шин суждана юкъе Ӏохайна вагӀар из, дӀа ура лаьттача суждане вахача боараме. وقال, аьлар цо: حتى قرأ البقرة وآل عمران والنساء والمائدة. Бакъарат, Алу Ӏимран, Ниса, Маида, из сураташ цо дешшалца. وعن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшатах дийцад: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بآية من القرآن ليلة. Цхьан бийсан Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Къуръан цхьан аятаца из кердадоахаш, кердадоахаш, цхьан аятаца ламаза лаьттар, аьннад цо. وعن عبد الله بن الشخير, Ӏабдуллахь ибн Шиххир яхачо дийцад, Даьла раьза хилва цунна: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча волча вахар со, وهو, из хиннача хьале, يصلي, ламаз деш воаллаш цунна тӀакхаьчар со, ولجوفه, цун кера хиннача хьале, أزيز, цӀувзар, дӀа кӀеджоахаш бола яй санна цӀувзар, كأزيز المرجل, кхехкаш болча яь цӀувзарах тара. قال ابن أبي هالة, Абу Хьалата воӀ ХӀинда аьннад, Даьла раьза хилва цунна: كان صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, متواسل الأحزان, гӀайгӀанаш вӀашагӀхоттаенна волаш, даим гӀайгӀане волаш, دائم الفكرة, даим уйла еш волаш, ليست له راحة, салоӀаре, салоӀаме бацар цун. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: إني لأستغفر الله, аз АллахӀагара гешт дар ма дех, في اليوم, цхьан ден чухь, مائة مرة, 100-за, وروي, дийцад, 70 مرة, 70-за. وعن علي رضي الله عنه, Ӏали ибн Аби ТӀалиба дийцад, قال, аьннад цо: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن سنته, пайхамарга хаьттар аз, عليه أفضل الصلاة والسلام, цун суннатах. فقال, аьлар цо: المعرفة, Даьла вовзар, رأس مالي, са рузкъан корта ба, والعقل, хьаькъал, أصل ديني, са дина овла ба, والحب, Даьла везар, أساسي, са дина лард я, والشوق, Даьлага чам бахар, مركبي, са тӀаховш йола маркаб я, وذكر الله, АллахӀ хьоахавар, أنيسي, сона тем беш вар ва, والثقة, тешам, тешар, كنزي, са ганз я, والحزن, гӀайгӀа, رفيقي, са новкъост ва, والعلم, Ӏилма, سلاحي, са герз да, والصبر, сабар, ردائي, са аба я, والرضا, раьза хилар, غنيمتي, са фос я, والفقر, къел, فخري, са доккхал да, والزهد, дуне дитар, حرفتي, са болх ба, واليقين, тешар, قوتي, са кхача ба, والصدق, бакълер, شفيعي, са шафаӀатхо ва, والطاعة, мутӀахьа хилар, حسبي, сона кхоачам беш дар да, والجهاد خلقي, са гӀулакх да, وقرة عيني, са бӀаргий нур, في الصلاة, ламазгахь да. الحافظ العراقي رحمه الله تعالى: لم أجد له أصلا, аьнна, цу къамаьла бух корабаьбац цунна. وفي حديث آخر, цхьа хьадисагахь да: وثمرة فؤادي, са дега сом, في ذكري, Даьла хьоахаваргахь ба, وغمي, са гӀайгӀа, сагото, لأجل أمتي, са уммат бахьан долаш, وشوقي, са чам, إلى ربي, са Даьлага ба. فصل. اعلم, хьона ха, وفقنا الله وإياك, Веза хинна волча Дала тхона, хьона а дикача хӀаман тӀа низ лолба, аьттув лолба, أن صفات جميع الأنبياء والرسل صلوات الله عليهم, Даьлера салоташ хилда царна тӀа, масса болча элчарий, пайхамарий куцаш, من كمال الخلق, цар кхоллам, цар гӀовсибат кхоачаш хиларах, وحسن الصورة, цар сурт хоза хиларах, وشرف النسب, цар хьабаьнна моттиг сий долаш хиларах, وحسن الخلق, цар гӀулакх хоза хиларах, وجميع المحاسن, дӀахо мел йолаш йолча хозаленех а, هي, уж, هذه الصفة, хӀанз укх элчангахь, صلى الله عليه وسلم, вай Ӏодийца долча куцаш да-кх. لأنها, хӀана аьлча уж, صفات الكمال, кхоачашален куцаш да уж. والكمال, кхоачашале, والتمام البشري, адамий кхоачашале, والفضل, дозалле, الجميع, деррига дозал, لهم, царна да-кх, صلوات الله عليهم وسلامه, Даьлера салоташ, саламаш хилда царна. إذ رتبتهم, хӀана аьлча цар даржа, أشرف الرتب, эггара сий долаш дола даржа да. ودرجاتهم, цар даржаш, أرفع الدرجات, эггара лакхера даржа да. ولكن, цхьабакъда, فضل الله بعضهم على بعض. Веза хинна волча Дала царех цхьабараш кхычарна тӀа безабаьб. قال الله تعالى, лакхе волча Дала аьннад: تلك الرسل, уж элчарий, فضلنا بعضهم, царех цхьабараш безабаьб, على بعض, вокхарна тӀа. وقال تعالى, Дала аьннад: ولقد اخترناهم, уж харжа ма харжаб оаха, على علم, уж бовзара тӀа, уж харжара ахӀлой болга хара тӀа, على العالمين, Ӏалама тӀа. وقد قال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннача хьале: إن أول زمرة, эггара хьалхара тоаба, يدخلون الجنة, ялсмале чугӀоргйола, على صورة القمر ليلة البدر, бутт бизача бийсанна, бизача бетта сурата тӀа хургья. ثم قال آخر الحديث, тӀаккха къамаьл чакхдоалаш аьлар цо: على خلق رجل واحد, цхьан къонахчун кхоллама тӀа, على صورة أبيهم آدم عليه السلام, шоай даь Адам пайхамара сурта тӀа. طوله, цун лакхал, 60 ذراعا في السماء, сигале йолча хьа урагӀ, 60 дола дар. وفي حديث أبي هريرة, Абу ХӀурайрата хьадисагахь да, رضي الله عنه: رأيت موسى, Муса пайхамар бӀаргавайра сона, аьннад цо, عليه السلام, فإذا رجل ضرب, гӀийла къонах вар из, رجل, керта тӀара мос, талгӀе хьисапе йолаш, أقنع, мержа тӀа дукха долаш, мержа дукха долаш. كأنه, из волчох тара вар, من رجال شنوءة яхача тайпан къонахех. ورأيت عيسى, Ӏийса пайхамар вайра сона, عليه السلام, فإذا هو, из, رجل ربعة, юкъера дегӀа къонах вар из, كثير خيلان الوجه, юхьа тӀара кӀаьдигаш дукха долаш. أحمر, цӀе бесе лесташ вар из, كأنما خرج من ديماس, бани чура араваьнначох тара вар из. وفي حديث آخر, цхьаькха хьадисагахь да, مبطن, гӀийла чий йолаш вар из, гӀийла чий йолаш вар из, مثل السيف, тур санна гӀийла. قال, аьлар цо: وأنا أشبه ولد إبراهيم, ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дезалашта юкъе эггара, به, цу ИбрахӀим пайхамара, عليه السلام, тара вар со укхун. وقال, аьннад цо, في حديث آخر, цхьаькха хьадисагахь, في صفة موسى, Муса пайхамара, عليه السلام, куцагахь: كأحسن ما أنت راء, хьона гуш болчарех эггара хозагӀа волчох тара, من أدم الرجال, хьатар болаш болча къонахех. وفي حديث أبي هريرة, Абу ХӀурайрата хьадисагахь да, عنه صلى الله عليه وسلم, цу пайхамара: ما بعث الله تعالى, Веза хинна волча Дала, من بعد لوط, ЛутӀ пайхамара тӀехьа, Даьла салам хилда цунна, نبيا, цхьа пайхамар вайтанзар, إلا في ذروة من قومه, ший къамагӀара эггара лакхерча тайпан юкъе волча мара. ذروة яхар букъ ба-кх из, вершина. ويروى, дувц, في ثروة من قومه. Ай, цун маӀан ثروة яхар, ثروة таро яр-кх, أي كثرة, дукхалгахь, ومنعة, лораваргахь. أي قوة تمنع المذلة, йоах Мулла Ӏали аль-Къарис, رحمه الله تعالى, ший шархьагахь. Эсалал, эшам юхатохаш йолча чӀоагӀалгахь. وقيل, аьннад, المنعة, аьнна, بالتحريك. Нуна фатхьа долаш, جمع مانع яхаш, жамӀ долаш. أي جماعة, тоабангахь мара, يمنعونه, из юхатохаш, ويحمونه, из лоравеш, من أعدائه, моастагӀех. منعة, аьнна, оале, اسم فاعل хул-кх из, жамӀ мукассар долаш. وحكى الترمذي, чудийцад, عن قتادة, Къатадатах. ورواه الدارقطني, чудийцад из, من حديث قتادة, Къатадата хьадисах, عن أنس, Анасах, Даьла раьза хилва. Тирмизи чудийцар мурсал да, хӀана аьлча Къатадат ибн ДиӀама табиӀи ва. А Даракъутни чудийцар из муснад да, хӀана аьлча Анас ибн Малик хьоахаваьв цо. ما بعث الله نبيا, Дала цхьа пайхамар вайтавац, إلا حسن الوجه, юхь хоза йолаш мара, حسن الصوت, оаз хоза йолаш мара. وكان نبيكم, шун пайхамар хиннав, صلى الله عليه وسلم, أحسنهم, царна юкъера тӀех хозагӀа, وجها, юхьагахь, وأحسنهم, царна юкъера тӀех хозагӀа, صوتا, оазагахь. ТӀаккха Юсуф пайхамарал, Даьла салам хилда цунна, хозагӀа хиннав из. فإذا أنا بيوسف فإذا هو قد أعطي شطر الحسن, ма аьннадий аьнна аьлча, Ӏалимнаха жоп деннад: فإذا هو قد أعطي شطر الحسن المعهود في, аьнна, из алиф-лам Ӏахьдина да, шоана согахь бӀаргагуш йолаш йолча хозаленагӀа ах хозале Дала еннавар из. Юсуф пайхамара ах хозале еннай Дала, вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, еррига хозале еннай Дала. Цхьабакъда Юсуф пайхамара хозален царна гӀорваьннав, а вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хозале цун жалаланни, камаланни тӀехьа лаьттай. Цудухьа цун хозале Юсуф пайхамара яр санна сов чӀоагӀа зувш хиннаяц. صلى الله عليه وسلم تسليما. وفي حديث هرقل, Иракл яхаш волча Къайсаро Абу Суфьянага хаттараш денача хьадисагахь да: وسألتك, хьога хаьттадар аз, عن نسبه, цун хьаваьннача моттигах, аьнна, аьлар Ираклас. فذكرت, Ӏа аьлар, أنه, из, فيكم, шоашта юкъе, ذو نسب, сий долча тайпан ва аьнна. وكذلك الرسل, иштта ба-кх элчарий, تبعث, уж ухийтар Дала, في أنساب قومها, шоай къамагӀара сий долаш дола тайпашка. وقال تعالى, лакха волча Дала аьннад, في أيوب, Айюб пайхамара хьакъехьа, عليه السلام: إنا وجدناه صابرا, сатохаш, сабар деш ковир тхона из. نعم العبد, дика лай ва-кх, إنه, из, أواب, Даьле верзаш, Даьле товжаш вар из. وقال تعالى, Дала аьннад: يا يحيى, хӀай Яхья, خذ الكتاب, жай дӀаэца Ӏа, بقوة, лоархӀамца, чӀоагӀаленца, цӀимхашца. وآتيناه الحكم, цунна хьукм деннад оаха, صبيا, из бер долча хьале. وحنانا, къахетам беннабар оаха цунна, الحكم яхачунна Ӏатф да ер. Къахетам беннабар оаха цунна, من لدنا, тхоашта гаргара. Е даьна-нанна тӀехьа болаш бола къахетам ба из, е дӀахо болаш болча нахаца болаш бола къахетам ба из. وزكاة, къинойх цӀена хилар деннад оаха цунна, وكان, из хиннавар, تقيا, Даьлах кхераш. وبرا بوالديه, даьца-наьнаца дика вар из, ولم يكن, из хиннавац, جبارا, Ӏинжи, кура, عصيا, Ӏаса. وسلام عليه, моаршо я-кх цунна тӀехьа, يوم ولد, из ваьча дийнахьа, ويوم يموت, из кхалхача дийнахьа, ويوم يبعث حيا, дийна ваь из гӀоттавеча дийнахьа. وقال, Дала аьннад: إن الله يبشرك, Веза хинна волча Дала хьога кхаъ боаккх, بيحيى, Яхья пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, مصدقا, цо бакъдеча хьалехьа, بكلمة من الله, Даьлагара дош, Ӏийса пайхамар ва-кх из, Даьла салам хилда цунна, وسيدا, аьла хиннача хьале, وحصورا, къинойх лораваь волча хьале. Цхьабола тафсир Ӏалимнаха кхалнахах юхакхийтта волча хьале аьннад. ونبيا, пайхамар волча хьале, من الصالحين, Даьла дикача лаьех. وقال, Веза хинна волча Дала аьннад: إن الله اصطفى آدم ونوحا. Дала Адам пайхамар, Нухь пайхамар хержар, وآل إبراهيم, ИбрахӀим пайхамар хержар, وآل عمران, Ӏимран хержар Дала, على العالمين, Ӏаламан тӀа. الآيتين. وقال في نوح, Нухь пайхамара хьакъехьа аьннад Дала: إنه كان, из хиннавар, عبدا, лай, شكورا, Далла дукха хам беш. وقال, Дала аьннад: إن الله يبشرك بكلمة. ХӀай Марьям, Веза хинна волча Дала хьога кхаъ боаккх, بكلمة منه, шийгара дешаца, اسمه, ший цӀи, المسيح عيسى بن مريم аьнна йолаш. وجيها في الدنيا والآخرة, дунен чу, къематден чу сий долаш волаш, ومن المقربين, Дала гарга бигаш болаш бола Даьла лаьшах волаш. هنالك, цу метташка, دعا زكريا ربه, Закария пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший Даьлага дуӀа дир. قال, аьлар цо: رب هب لي. وقال, Дала аьннад: إني عبد الله, со Даьла лай ва, аьнна, аьлар Ӏийса пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. آتاني الكتاب, Дала китаб деннад сона, وجعلني نبيا, Дала пайхамар ваьв сох, وجعلني مباركا, Дала беркате ваьв со, أينما كنت, миччахьа мара со ца хилара. وأوصاني بالصلاة والزكاة, ламазаца, закатаца Дала васкет даьд сога, ما دمت حيا, со дийна мел волча хана. وقال, Дала аьннад: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, لا تكونوا, шо ма хилалаш, كالذين آذوا موسى, Муса пайхамара, عليه السلام, халахетар даьчарех тара, فبرأه الله, тӀаккха Дала из цӀенваь, مما قالوا, цар цунна тӀакхеллачугӀара, цар цунна тӀехьа сакхат долаш дийцачугӀара, وكان, из вар, عند الله, АллахӀа гарга, وجيها, сий долаш. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннад: كان موسى, Муса пайхамар вар, عليه السلام, رجلا حييا, чӀоагӀа эхь хеташ къонах, ستيرا, чӀоагӀа ший дегӀ хьулдеш, эздий къонах. ما يرى من جسده, цун дегӀагара, شيء, дерзан хӀама гацар, استحياء, сов эхь хеташ, эздий из хилара, аьнна хьадис. وقال تعالى, Дала аьннад, عنه, цу Муса пайхамара, عليه السلام: فوهب لي ربي حكما, الآية, да-кх из. Са Дала сона хьукам делар, аьнна. وقال, Дала аьннад, في وصف جماعة منهم, цу пайхамарий, عليهم الصلاة والسلام, цу пайхамарех цхьан тоабан куцагахь: إني لكم رسول أمين, со шуга вайта элча ва, аьнна. Массехк элча хьоахавеча метташка, цар макъулагӀа дар аьнна хьоахадаьд-кх из Дала. Царех хӀара элчано оалар, аьнна: إني لكم رسول أمين, со шуга вайта волаш вола, тешаме волаш вола элча ва, аьнна. وقال, Веза хинна волча Дала аьннад, ШуӀайб пайхамара, Даьла салам хилда цунна, йоӀо ший даьга аьлар, аьнна: إن خير من استأجرت القوي الأمين. يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. ХӀай са да, мах бале болх оттабе вайна из, вай жа доажадергдолаш. Ӏа мах бенна болх оттабергболчарна юкъе эггара дикагӀвар, чӀоагӀавар, тешаме вар ва хьона, аьнна. Муса пайхамар ва цунна ловш вар, Даьла салам хилда цунна, хӀана аьлча, гӀува тӀара 10 саго мара хьа ца айдеш дола ногӀар ший цхьанне хьаайдаь хиннад цо, цул совгӀа из хьавеха аьнна, ШуӀайб пайхамаро ший йоӀ яхийтача хана, мухо цунна настараш тӀара барзкъа хьаийде доладелча, хьатӀехьашка яле сона никъ хьаехаргба аьнна, дӀахьалхаваьннав из. وقال, Дала аьннад: فاصبر, Ӏа сатоха, كما صبر أولو العزم من الرسل, элчарех, عليهم الصلاة والسلام, чӀоагӀа дай хинна болаш бола элчараша сатохарах тара. وقال, Дала аьннад: ووهبنا له إسحاق ويعقوب. Исхьакъ пайхамар а, Якъуб пайхамар а валар оаха цунна, كلا هدينا, царех хӀаравар нийсваьвар оаха. إلى قوله, ший дешага кхаччалца: فبهداهم اقتده, цар нийсача наькъа тӀа верзалахь. فوصفهم, Дала цу пайхамарашта, عليهم الصلاة والسلام, куц дир, بأوصاف جمة, дукхача куцашца, من الصلاح, уж дингахьа тоабенна хинна хиларах, والهدى, нийсбенна хиларах, والاجتباء, Дала уж харжарах, والحكم, Дала царна хьукам денна хиларах, والنبوة, Дала царна пайхамарал денна хиларах. وقال, Дала аьннад: فبشرناه بغلام عليم, аьнна. Цунга кхаъ баьккхар оаха Ӏилма долаш волаш волча кӀаьнкаца. Исхьакъ пайхамар, Даьла салам хьоахавеча моттигашка аьннад цо из. وحليم, аьнна, аьннад, ذبيح хьоахавеча моттигашка, ИсмаӀил пайхамар, Даьла салам хьоахавеча моттигашка. بغلام حليم, аьннад, сатийна сабаре волаш волча кӀаьнкаца. وقال, Дала аьннад: ولقد فتنا قبلهم, царел хьалха оаха зе ма зий, قوم فرعون, ФирӀавна къам, فجاءهم, царга венавар رسول كريم, эздий волаш вола элча, сий долаш вола элча, أن أدوا إلي عباد الله, Даьла лай хьаба сога, аьнна. إني, со, لكم, шуга вайта, رسول, элча, أمين, тешаме волаш. وقال, Дала аьннад: ستجدني, со коравоагӀаргва хьона, аьнна, аьлар ИсмаӀил пайхамара, عليه السلام, إن شاء الله, АллахӀа лой, من الصابرين, сабар дечарех. وقال في إسماعيل, ИсмаӀил пайхамара, Даьла салам хьакъехьа, аьннад Дала: إنه كان, из вар, صادق الوعد, яь чӀоагӀа бакъ йолаш, الآيتين. وفي موسى, Муса пайхамара хьакъехьа: إنه كان, из вар, مخلصا, Дала цӀенваь, Дала харжа. Нагахьа санна фатхьатаца къираат хоржи, مخلصا аьнна касратаца къираат хоржи, ший дин а, ший нийят а АллахӀ мел воацачох цӀендаь вар из. وفي سليمان, Сулайман пайхамара, Даьла салам хьакъехьа, аьлар Дала: نعم العبد, дика лай ва-кх, إنه, из, أواب, Даьлага вийрза вар из, Даьлага товжаш вар из. وقال, Дала аьннад: واذكر عبادنا, тха лай хьоахабел Ӏа, إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي, чӀоагӀа дай хинна, والأبصار, дег кхетама дай хинна, إلى الأخيار яхаш дола дешага кхаччалца. وفي داود, Дауд пайхамара хьакъехьа аьннад Дала: إنه أواب, Даьлага вийрза вар из. ثم قال, тӀаккха Дала аьлар: وشددنا ملكه, цун мулк чӀоагӀйир оаха, وآتيناه الحكمة, цунна хьикмат далар оаха, وفصل الخطاب, хоадаме долаш дола къамаьл да. ТӀаккха из فصل الخطاب, цунгахьа башха баьннаб Ӏалимнах. Цхьачар аьннад: أما بعد яха дош да Дала цунна деннар, эггара хьалха аьннар из ва аьнна. Цхьачар аьннад: البينة على المدعي واليمين على من أنكر яхаш йола къаӀида яр цунна Дала еннар аьнна. وقال عن يوسف, Юсуп пайхамара хьакъехьа аьннад Дала, عليه السلام: اجعلني على خزائن الأرض, лаьттан ганзашта тӀа хьатӀаоттаве Ӏа со, إني, со, حفيظ, хӀама Ӏомадеш, лорадеш ва, عليم, ховш ва аьнна. وفي موسى, Муса пайхамара хьакъехьа: ستجدني, со коравоагӀаргва хьона, إن شاء الله, АллахӀа лой, صابرا, сатохаш. Хидр пайхамара цо аьннадар да-кх из, عليهم السلام. وقال عن شعيب, хьакъехьа аьннад Дала: ستجدني, со коравоагӀаргва хьона, إن شاء الله, АллахӀа лой, من الصالحين, дикача нахах волаш. وقال, Дала аьннад: وما أريد, сона лац, аьнна, аьлар цо, أن أخالفكم, аз шоана духьале яр, إلى ما أنهاكم عنه, шуга шийгара аз нахьи деш долаш долча хӀамага. Шуга нахьи деш, аз айса нахьи деш долаш дола хӀама хьадеш хилар лац сона. إن أريد, сона лац, إلا الإصلاح, шо тоадар мара, шун хьал тоадар мара, ما استطعت, са низ ма кхоачча, وما توفيقي, са тавфикъ дац, дикача хӀаман тӀа са низ кхачар дац, إلا بالله, АллахӀаца мара. وقال, Дала аьннад: ولوطا آتيناه حكما وعلما, Лут пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьукм, Ӏилма деннадар оаха. وقال, Дала аьннад: إنهم, уж, كانوا, бар, يسارعون, сихо еш, في الخيرات, дикашка. الآية да-кх из. قال سفيان, Суфьян ас-Саврис аьннад, رحمه الله تعالى. Е Саври ва из, е Ибн Ӏуяйна ва из. Насим ар-Рияд чу аль-Хаффаджис, Мулла Ӏали аль-Къарис гахьа, иштта имам Далджис аль-Истифа яхаш дола ший шархьагахьа, الإيفاء لبيان معاني الشفاء яхаш дола жай, е Суфьян ас-Саври ва из, е Ибн Ӏуяйна ва из аьннад. А Талимсани чу Суфьян ас-Саври ва из аьнна хоадам баьб. هو, из, الحزن الدائم, Даим йолаш йола гӀайгӀа я из, аьнна. Из фу ва яхар да, из аят дӀа ма доде дӀахо: «ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين», аьнна дӀадода из аят. Фу ва из, из хушуӀ яхар, الحزن الدائم, даим йолаш йола гӀайгӀа я из, аьнна, тафсир даьд Суфьяна. في آي كثيرة, дуккха аяташкахьа, ذكر فيها, цу аяташкахьа цо хьоахадаьд, من خصالهم, цар белхех, ومحاسن أخلاقهم, цар хозача гӀулакхех, الدالة, тӀанийсвеш дола, على كمالهم, цар кхоачашхилга тӀа. وجاء من ذلك, цунгара денз, في الأحاديث, хьадисашка, كثير, дукха дар. كقوله عليه الصلاة والسلام, Даьла Элчан дешах тара: «إنما الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم». Эздий волаш волча даь виӀий, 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 виӀий воӀ эздий вола. يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم. ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, воӀ хинна вола, Исхьакъ пайхамара воӀ хинна вола, Якъуб пайхамара воӀ хинна вола Юсуп пайхамар ва, аьнна. نبي ابن نبي ابن نبي ابن نبي. Пайхамара виӀий, виӀий, виӀий воӀ ва из. Царех хӀоравар пайхамар волаш, царех хӀоравар эздий волаш. وفي حديث, цхьан хьадисагахь да, وكذلك, иштта, الأنبياء, пайхамараш, عليهم الصلاة والسلام, تنام أعينهم, цар бӀаргаш тхьовс, ولا تنام قلوبهم, цар дегамаш наб беш хилац. وروي, дийцад-кх, أن سليمان عليه السلام, Сулайман пайхамар хилар, كان مع ما أعطي من الملك, Дала шийна енна йолаш йола мулк шийна енна йоллашехьа, из вар, لا يرفع بصره, ший бӀаргса айца деш, إلى السماء, сигаленашкахь, تخشعا, ӀотаӀа хилара, Даьлах хьаставенна хилара, وتواضعا, ӀотаӀа хилара, لله تعالى, АллахӀа. وكان, из вар, يطعم الناس, наха дуъа деш, لذائذ الأطعمة, чам болаш дола даараш, ويأكل, ше, خبز الشعير, мукх эхьачул тӀехьагӀа цох хиннача ахьаргӀа яь йолаш йола маькх юаш вар из. وأوحى الله تعالى إليه, Дала цунга вахьи дир: يا رأس العابدين, хӀай Ӏибадат дечар корта, وابن محجة الزاهدين, дуне дитачар наькъан воӀ, аьнна. وكانت العجوز, йоккха саг хулар, تعترضه, цунна духьал йоалаш, وهو, из хиннача хьале, على الريح, миха тӀа вагӀаш дӀаводаш, في جنوده, ший эскарца. فيأمر الريح, михага амар дора цо, فتقف, из мух соцар, فينظر في حاجتها, цу йоккха сага хьаштага хьожар из, ويمضي, тӀаккха дӀаводар ший гӀулакха. وقيل ليوسف, Юсуп пайхамарга, عليه السلام, хаьттадар: ما لك تجوع, моцал хӀана овш Ӏа, وأنت, хьо хиннача хьале, على خزائن الأرض, лаьттан ганзаш тӀа тӀаотта? قال, аьлар цо: أخاف, со кхер, أن أشبع, се визар, فأنسى الجائع, тӀаккха мецвар эца вецвар. وروى أبو هريرة, Абу ХӀурайрата дийцад, عنه صلى الله عليه وسلم, пайхамарах: خفف على داود القرآن, Дауд пайхамара тӀехьа Забур дешар атта даьдар хӀанз. Ал-Къуръан яхар укх метташка ловш дар, вайга доссадаьча китаба цӀи яц укхаза, Ал-Къуръан аьлча ловш дар масдар да, гӀуфран яхаш дола масдар санна. Цо дешаш хинна долаш Забур атта даьдар цунна тӀехьа Дала. فكان يأمر بدوابه, ший хьайбашта нувр тилла аьнна амар дора цо, فتسرج, царна нувр туллар, فيقرأ القرآن, ший Забур къираат чакхдоаккхар цо, قبل أن تسرج, нувр тилла уж ялалехь, ولا يأكل, цо даарцар, إلا من عمل يده, ший кулго хьадаьчох мара. قال الله تعالى, лакхаволча Дала аьннад: وألنا له الحديد, аьшка цунна кӀаьддаьдар оаха. أن اعمل سابغات, кхоачаш йолаш йола тӀеман гӀагӀаш е аьнна, аьлар оаха цунга. وقدر, уйла еш, боарам лорабеш хьожаш хилалахь, في السرد, из гӀагӀа Ӏайха ювзаргахь. وكان, из хиннавар, سأل ربه, ший Даьлага дийхар, أن يرزقه, Дала шийна عملا, Ӏамал ялар, болх балар, بيده, ший кулгаца цо хьабеш, يغنيه, цунца из Дала вӀаьхийвеш, عن بيت مال الله تعالى, Даьла мал чу долаш долча байтул-малах. Эггара хьалха из гӀагӀ яьр Дауд пайхамар ва, Даьла салам хилда цунна. Из гӀагӀ ювзаш волча хана Лукъманул Хьаким, Даьла раьза хилва, чуваьлар аьнна доагӀа, из волча цӀагӀа. Фу я из аьнна, дӀахатта аьнна, дага а деха, дӀахатта аьнна чам а хинна, Даьла, хӀанз аз дӀахотташ дар сайна ца эшаш, сов долаш дола хӀама хургдий хьо аьнна, ца хотташ Ӏийра из. Цхьа ха яьннача хана Дауд пайхамар ва, Даьла салам хилда цунна, из гӀагӀ йийза ше ваьнначул тӀехьагӀа, из гӀагӀ хьатӀайийха, гӀагӀ яр, тӀеман кийчъяь аз яр, аьнна, аьлар цига ший-шийца, Вела а венна, Лукъмана аьлар, аьнна, Даьла раьза хилва: «الصمت حكمة وقليل فاعلها», аьнна, аьлар. Баген доал дар доккха хьикмат да-кх, доккха хьаькъал да-кх, кӀезига бараш ба-кх из деш бараш, аьнна, аьлар. Фу аьлар да, аьнна, аьлча, цо сатехача, цо дӀахатта ца дезаш, цунна цхьаккха такаллуф йоацаш, Дала хайтар цунна из. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: «أحب الصلاة إلى الله», АллахӀа эггара дукхагӀа дезаш дола ламаз, «صلاة داود», Дауд пайхамара духьа деш хинна долаш дола ламаз да. «وأحب الصيام إلى الله», АллахӀа эггара дукхагӀа дезаш хинна дола марха, «صيام داود», Дауд пайхамара кхоабаш хинна дола марха да. «كان ينام نصف الليل», ах бийсан чухьа набеш хулар из. «ويقوم ثلثه», кхоалагӀа долаш долча дакъагахьа Ӏибадата латтар из, «وينام سدسه», ялхлагӀа долаш дола дакъа дисача, уже наб йора цо, «ويصوم يوما», цхьан дийнахьа марха кхоабар цо, «ويفطر يوما», цхьан дийнахьа марха ца кхоабаш дутар цо. «وكان», из вар, «يلبس الصوف», петар барзкъа тӀадувхаш, «ويفترش الشعر», мосех, чонех яь йолаш йола ферт кӀалтосаш, чонех баь болаш бола мотт кӀалтосаш. «ويأكل خبز الشعير», мукх ахьарах яь йолаш йола маькх юаш. «بالملح», тухацеи, «والرماد», йокъацеи. «ويمزج الشراب», ший малар эдора цо, «بالدموع», ший бӀаргех Ӏоховш долаш дола хишца. «ولم ير ضاحكا بعد الخطيئة», цунгара гӀалато нийсъелча, велаш вайнавац из. «ولا شاخصا ببصره إلى السماء», е ший бӀаргса сигаленашка хьалхьожабаь, «حياء من ربه عز وجل», Даьлах эхь хеташ. «ولم يزل باكيا حياته كلها», ший мел йоккхача замангахьа велхаш дӀаваьннавац из, велхаш хиларах сацанзар-кх из. «وقيل», аьннад, «بكى», велхар из, «حتى نبت العشب من دموعه», цун бӀаргех Ӏоховш долча хих буц хьатӀаяллалца. «وحتى اتخذت الدموع», бӀаргех Ӏоховш долча хиша, «في خده», цун басигага «أخدودا», такилг даккхал. «وقيل», аьннад, «كان», из вар, «يخرج», аравоалаш, «متنكرا», къовлавенна, хувцавенна волча хьалехьа, «يتعرف سيرته», наха юкъе ший сират тохкаш, нах шийх фу оал тохкаш, хьожаш. «فيسمع الثناء عليه», шийна тӀа беш бола хоза хоастам хозар цунна, «فيزداد», соввоалар из, «تواضعا», ӀотаӀаргахьа. «وقيل لعيسى عليه السلام», Ӏийса пайхамарга хаьттадар: «لو اتخذت حمارا», вир лацадалара Ӏа, аьнна. «فقال», аьлар цо: «أنا أكرم على الله», со АллахӀа тӀехьа тӀех сий долаш ва, «من أن يشغلني», Дала со мошхал варал, «بحمار», вираца. «وكان», из вар, «يلبس الشعر», чонех даь долаш дола барзкъа тӀадувхаш, «ويأكل الشجر», гаьна тӀара гӀанаш дуаш, «ولم يكن له بيت», чуваха цӀа, фусам яцар цун, «أينما أدركه النوم», наб тӀакхаьчача метташка нама товсар из. Наб шийна тӀакхаьчача, наб шийна кхийттача метташка Ӏовжа наб йора цо. «وكان أحب الأسامي إليه». Цунна цо йоаккхаш хинна йолча цӀерашта юкъера эггара дукхагӀа езаш хинна йола цӀи яр, «أن يقال له», цунга алар, «مسكين», мискин кӀа. «وقيل», аьннад, «إن موسى», Муса пайхамар, عليه السلام, «لما ورد», из кхаьчача хана, «ماء مدين», Мадьянера хиг из кхаьчача хана, «كانت ترى خضرة البقل في بطنه», цун чеча баьций баьццарал гуш дар, аьнна, «من الهزال», сов из гӀийла хиларах. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара аьннад: «لقد كان الأنبياء قبلي», сол хьалха пайхамараш хиннабар, عليهم الصلاة والسلام, «يبتلى», зувш, «بالفقر», къелца, «والقمل», мезашца. «وكان ذلك», из дар, «أحب إليهم», царна дукхагӀа дезаш, «من العطاء», рузкъа даларах, «إليكم», шоана, шоана рузкъа даларах дукхагӀа дезачул чӀоагӀа къел езар царна. وقال عيسى عليه السلام لخنزير لقيه. Ӏийса пайхамара аьлар шийна духьал нийсъеннача цхьан хьакхага: «اذهب, дӀагӀо, بسلام, моаршонца». فقيل له في ذلك, хаьттар цунга: «ХӀана аьлар Ӏа из?» فقال, аьлар цо: «أكره, сона дезац, أن أعود لساني, сай метта аз Ӏомадар, النطق, йистхилар, بسوء, вонца». وقال مجاهد, Муджахида аьннад: «كان طعام يحيى», Яхья пайхамара, عليه السلام, дуаш дола даар дар, «العشب», буц. «وكان يبكي», из велхаш хулар, «من خشية الله», Даьлах кхерарах, «حتى اتخذ الدمع», бӀаргех Ӏоховш долча хино, «مجرا في خده», цун басигагахьа шийна лела аьнна такилг даккхал. «وكان يأكل مع الوحش», оакхарошца хьунагӀа хӀама дуаш хулар из, «لئلا يخالط الناس», нахах дӀакхетаргвоацаш. وحكى الطبري, цо дийцад, رحمه الله تعالى، عن وهب, Вахб ибн Мунаббихь яхаш волча табиӀичох, Даьла раьза хилва цунна, أن موسى عليه السلام, Муса пайхамар, كان, вар, يستظل بعليش, кхоаленга кӀалха Ӏийна Ӏоховш, ويأكل في نقرة من حجر, кхар тохар цхьан чукхийтта йолаш йола моттиг чу, кӀоарга боалаш йола моттиг чу хӀама дуар цо, ويكرع فيها, цу чу хий молар цо, да хьайба молаш санна, бат Ӏочуэтте, إذا أراد, цунна лайча, أن يشرب, цунна хий мала лайча, كما تكرع الدابة, хьайба молаш санна, تواضعا لله, Даьла духьа ӀотоӀаш, بما أكرمه الله به, Дала цунна сий даь, цунна деннар бахьан долаш, من كلامه, шийца къамаьл дарах. وأخبارهم, цар къамаьлаш, في هذا كله, укх мел долчунгахьа, مسطورة, дӀаяздаь да, وصفاتهم, цар куцаш, في الكمال, кхоачашленгахьа, وجميل الأخلاق, хозача гӀулакхашкахьа, وحسن الصور, хозача сураташкахьа, гӀосибаташкахьа, والشمائل, хозача оамалашкахьа, معروفة, довзаш да, مشهورة, гӀордаьнна да, فلا نطول بها, уж хьакхолларца жай дехьадергдац вай, ولا تلتفت, хьо ма хьажалахь, إلى ما تجده, хьайна корадоагӀаш долчунга, في كتب بعض جهلة المؤرخين أو المفسرين, цхьабола Ӏилма доацаш хинна болаш болча тарих Ӏалимнаьхеи, тафсир Ӏалимнаьхеи жайнашкахьа долаш дола хӀамашта, مما يخالف هذا, хӀанз укх эздий долаш дола хӀамашта духьале еш хинначарех. فصل. قد أتينا أكرمك الله. Дала сий долда хьа, вай даьхкар-кх хьога, من ذكر الأخلاق الحميدة, хоастаме долаш дола гӀулакхаш хьоахадарца, من бе маӀан долаш лархӀар тохаш да укхаза. والفضائل المجيدة, лоархӀаме долаш дола, сий долаш дола деза хӀамашца. وخصال الكمال العديدة, дагарлуш дола дуккха кхоачашленна белхашца. وأريناك, вай хьона гойтар, صحتها له صلى الله عليه وسلم, уж пайхамара доагӀаш хинна хилар а, уж пайхамара хьакъехьа, عليه أفضل الصلاة والسلام, саца хинна хилар а. وجلبنا, вай доаладир, من الآثار, къамаьлех, ما فيه مقنع, шийгахьа кхоачам хиллалдар. والأمر, болх-м, أوسع, вай болабаьчул а боккхагӀа ба хьона. فمجال هذا الباب, хӀанз укх бабан моттиг, في حقه صلى الله عليه وسلم, пайхамара хьакъехьа, ممتد, вӀалла ца кхоачалуш, дӀайодаш я хьона, дӀагаьна йолаш я хьона, تنقطع دون نفاذه الأدلة, из кхоачаш ца луш, хьо тӀанийсвеш вар, хьо цу хӀамага тӀанийсвеш бараш совцаргболаш, хадаргболаш, цун чаккхенга ца кхоачалуш. وبحر علم خصائصه, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хасаисаш, Дала пайхамара къаьстта даь долаш дола дикашца долаш долча Ӏилман форда, زاخر, биза ба, сайса ба, тӀехьа ухаш ба, لا تكدره الدلاء, ведараш, чуэтташ йолча ведараша бехбергбоацаш. Хий кӀезига хилча, Ӏо лохе, Ӏайжа мотт хилча, цу чу хӀама Ӏочуэттачул тӀехьагӀа из мотт хьахьокх, тӀаккха хий дукха хилча, Ӏо лохе уллаш йола мотт хьахьоаяц, лакхе тӀагӀолла Ӏа ведарца хий хьаийцача, цу ведаро из хий бехдац. Из фу яхар да аьлча, биза, сайса, тӀехьа баха форд ба из, йоах цо. ولكنا, цхьабакъда, أتينا فيه, вай цунгахьа доаладир, بالمعروف, довзаш долчунца, гӀордаьнначунца, مما أكثره في الصحيح, шийгара дукхагӀдар сахьихьагахьа долчугӀара, والمشهور, машхӀур долчунгахьа долчугӀара, من المصنفات, гӀордаьнна долаш долча жайнегӀара. واقتصرنا في ذلك, цунгахьа вай кхоачам бир, بقل من كل, дукхачугӀара кӀезигачунца, وغيض من فيض, боккхача фордагӀара тӀадам миссел долчунца. ورأينا, вайна бакъахьа хийтар, вай уйла хилар, أن نختم هذه الفصول, ер фуслаш чакхдахар, укх шоллагӀа баб чухьа даьхка долаш дола ер фуслаш чакхдахар, بذكر حديث الحسن, аль-Хьасан ибн Ӏалис, رضي الله عنهما, дийца долаш дола хьадисаца, عن ابن أبي هالة, Абу Хьалата воӀ ХӀиндах, لجمعه, цо чулацар бахьан долаш, дамир хьадисага ерзаш хила тарлу, дамир Хьасанага ерзаш хила тарлу, дамир ибнага ерзаш хила тарлу. Цо чулацар бахьан долаш, من شمائله, цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, гӀулакхеи, وأوصافه, цун куцеи, كثيرها, дукха дар. وإدماجه, цо чудоаладар бахьан долаш, جملة كافية, кхоачам хиллал дакъа, من سيره, цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сиратех, وفضائله, цун дозалех, ونسي له, из вай хоттар, بتنبيه, сомаваккхарца, لطيف, цхьа лоаца дола, хоза дола, على غريبه, цу хьадисагахь долаш долча, гӀариб долаш дола дешашта тӀа, ومشكله, цугара мушкил долаш долчун тӀа. حدثنا القاضي أبو علي الحسين بن محمد الحافظ رحمه الله تعالى بقراءته عليه, цунна тӀа дешарца, سنة 558 шера. قال, цо аьннад: حدثنا الإمام أبو القاسم عبد الله بن الطاهر التميمي, цо дийцад тхога, قرأت عليه, аз цунна тӀа дийшар. أخبركم, шуга дийцад аьнна дийшар аз цунна тӀа, الفقيه الأديب أبو بكر محمد بن عبد الله بن الحسن النيسابوري, цо. قراءة, наькъа тӀа цар шайхана тӀа хьадис дешача хана иштта оалаш хиннад цар: أخبركم الفقيه الأديب أبو بكر محمد بن عبد الله بن الحسن النيسابوري والشيخ الفقيه أبو عبد الله محمد بن أحمد بن الحسن المحمدي. Мухьаммади алаш царна хӀанз укхаза ловш яр юрт хиннай, Мухьаммадия яха юрт хиннай, Тунис яхача меттера юрташ хила юрт я-кх из, цунга гулла ва из. والقاضي أبو علي الحسن بن علي بن جعفر الوخشي. قالوا, цар аьннад: حدثنا أبو القاسم علي بن أحمد بن محمد بن الحسن الخزاعي. قال أخبرنا أبو سعيد الهيثم بن كليب الشاشي. قال أخبرنا أبو عيسى محمد بن عيسى بن ثور الحافظ. Имам Тирмизи ва из ловш вар. قال, цо аьннад: حدثنا سفيان بن وكيع, وكيع بن الجراح ва Суфьяна дийцад тхога. قال حدثنا جميع بن عمر بن عبد الرحمن العجلي إملاء, хьалхадоаккхаш наькъа тӀа, من كتابه, ший жай тӀара. قال, цо аьннад: حدثني رجل, цхьан къонахчо дийцар сога, من بني تميم яхача тайпагара, من ولد أبي هالة, Абу Хьалата тӀехьенах, زوج خديجة, Хадижата цӀен-да хинна, пайхамара гаьлех, صلى الله عليه وسلم, цӀен-да хинна, أم المؤمنين, иман диллача наьха нана хинна йола Хадижа яр из, رضي الله عنها, يكنى, шийгара кунья йоаккхаш, أبا عبد الله аьнна. Абу Ӏабдиллахь яхаш кунья хиннай цу къонахчун. عن ابن لأبي هالة. Абу Хьалата тӀехьенах волаш волча сагах. عن الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Ӏали ибн Аби ТӀалиба воӀ Хьасанах, Даьла раьза хилва цунна. قال, цо аьннад: سألت خالي, сай наьна-вешийга хаьттар аз, هند بن أبي هالة, Абу Хьалата воӀ Хиндага. ХӀана аьлча, ФатӀимата, Даьла раьза хилва, нанас кхычахьа ваь волаш вола воша ма вий из. Аль-Хьасан ибн Ӏали наьна воша хул из. قال القاضي أبو علي رحمه الله تعالى, аль-Къади Абу Ӏалис аьннад: وقرأت, аз дийшад, хӀанз цхьан иснадагара, кхыча иснадага ваьлар-кх ер, тхьовра иснад хьадоладеча моттиге: حدثنا القاضي أبو علي الحسين بن محمد الحافظ. Аьнна, иштта хӀама доладаьдар цо. ТӀаккха قال القاضي أبو علي, из аьннад, رحمه الله تعالى: وقرأت, аз дийшад, аьнна. ТӀаккха Мулла Ӏали аль-Къарис, رحمه الله تعالى, ший шархьагахьа: كان حقه, муаллифа хьакъ дар, йоах, أن يكتب رمز حا яхаш йола рамз цо укх моттигашка оттаяр, إشارة, ишар деча хьале, إلى التحويل من سند إلى آخر, цхьан иснадагара кхыча иснадага ше хьовзавеш хиларга. أو يأتي بالعاطف, е Ӏатиф цо доаладар, فيقول, цо алар: وقال القاضي. وقرأت على الشيخ أبي طاهر أحمد بن الحسن بن أحمد بن خذاداذة الكرجي الباقلاني. Хузадаза аьнна, ахирехьа максур алиф да йоах цун имам Хаффаджис, Насимур-Рияд яхаш долча ший шархьагахьа. ТӀаккха аль-Бакъиллани аьнна, بتشديد اللام да из йоах. Мулла Ӏали аль-Къарис ший шархьагахьа, имам Хаффаджис ший шархьагахьа Бакъиллани аьнна, بتشديد اللام да из йоах. قال, цо аьннад: وأجاز لنا, тхона ижазат деннад, الشيخ الأجل أبو الفضل أحمد بن الحسن بن خيرون قال: أخبرنا أبو علي الحسن بن أحمد بن إبراهيم بن الحسن بن محمد بن شاذان بن حرب بن مهران الفارسي قراءة عليه, цунна тӀа дешача хьале, فأقر به, шийна тӀа дийша хиларца цо дари а дир. ТӀаккха имам Хаффаджис йоах: وهو, из дари дар дий, шарт да йоах цо, لقبول الرواية, Риваят къоабалдара عمن قرئ عليه, шийна тӀа из дийша волаш волча шайхагара. فيقال له, цунга оал: أخبركم بهذا فلان عن فلان؟ Хьанехка дийцадий шуга из, аьнна. فيقول, цо оал: نعم أخبرني به. Дийцад, бакъда из, аьле. فلهذا, из бахьан долаш, قيده المصنف, къайд дир, رحمه الله تعالى, بهذا, цу فأقر به яхачунца, йоах цо. قال, цо аьннад: أخبرنا أبو محمد الحسن بن محمد بن يحيى بن الحسن بن جعفر بن عبيد الله بن الحسين بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب المعروف, ше вовзаш хиннар вар-кх из, بابن أخي طاهر العلوي аларца. قال, цо аьннад: حدثنا إسماعيل بن محمد بن إسحاق بن جعفر بن محمد بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب. قال, цо аьннад: حدثني علي بن جعفر بن محمد بن علي بن الحسين عن أخيه, ший вешийх, موسى بن جعفر, Муса аль-Казим вар-кх из, عن جعفر بن محمد, ЖаӀфар ас-Садикъ вар-кх из, عن أبيه, ший даьх, محمد بن علي, Мухьаммад аль-Бакъир вар-кх из, عن علي بن الحسين, Хьусайна воӀ Ӏаьлах, Ӏали Зайнуль-Ӏабидин ва-кх из, قال, цо аьннад: قال الحسن بن علي, аль-Хьасан бн Ӏалис аьннад, аьнна. واللفظ, хьадиса лафз, لهذا السند, укх шоллагӀа долча иснада да, шоллагӀа цо доаладаь долча иснад дале, цун да лафз. ТӀаккха имам Хаффажис йоах: وهذا, ер, хӀанз шоллагӀа вай доаладаьр, إسناد شريف, сий долаш иснад да, لأن رواته كلهم, хӀана аьлча цун берригаш руваташ, من أهل البيت, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, тӀехьенех ба. ومثله, из санна да حديث صفة الصلاة, дӀа ламаза куц дувцаш доагӀаш да хьадис. حتى نقل التلمساني رحمه الله تعالى. Имам Талмисанес накъл даллал, أنه إذا قرئ على مصاب أفاق. ХӀанз из иснад лазар кхийттача сагана тӀа из дийшача меттавоагӀаргвар из. ورجال سنده, цун иснада къонахий, كلهم, берригаш, معروفون, бовзаш ба, من آل البيت ба уж. سألت خالي, сай наьна-вешийга хаьттар аз, هند بن أبي هالة, Абу Халата воӀ Хиндага, عن حلية رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан куцах. وكان, из вар, из Хинд, وصافا, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа куц деш. وأنا أرجو, со сатувсаш, дог доахаш волча хьале, أن يصف لي منها شيئا, цо сона цу Даьла Элчан куцагӀара цхьа хӀама хьоахадар, أتعلق به, цох со тослуча хьале, أي أحفظه وأتمسك به تبركا, йоах имам Хаффажис. Из аз Ӏомадеча хьале, цох со тослуча хьале беркат эцаш. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, فخما, веза, مفخما, веза веш. ГӀулакхашка, оамалашка веза вар из, аьнна, оагӀув хержай Мулла Ӏали аль-Къарис ший шархьагахь. Иштта имам Далжис. Имам Хаффажис из оагӀув тарлуш, гӀовсибатагахьа цхьа виза вар из, дегӀ диза вар из, аьнна маӀан хилар алхьарагӀа да, йоах имам Хаффажис. ХӀаьта гӀулакхашка, оамалашка тӀавоалла из дегамашкахь веза хинна хилар, из тохажагӀа да. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فخما مفخما في القلوب, аьнна. Цхьачар في القلوب وفي الأعين, аьнна, дегамашка, бӀаргашка. يتلألأ وجهه, цун юхь лепаш хулар, تلألؤ القمر ليلة البدر, бутт бизача бийсанна бутт лепаш санна. أطول من المربوع, юкъера дегӀ долаш волчул кӀезига лакхагӀа вар из, وأقصر من المشذب, виткъа ваьха волчул лохагӀа вар из. عظيم الهامة, корта хьаж юкъе йоккха йолаш вар из. ЗӀамига корта болаш, са ийрча вацар из. رجل الشعر, мос талгӀе хьисапе йолаш вар из. إن انفرقت عقيقته, цун мос ше екъалой, فرق, екъар цо из. Жаькъа доаккхаш, ше екъалой екъар цо из. وإلا, иштта деце, из екъалуш еце, فلا, екъацар цо, ше йолча тайпара ютар цо из. يجاوز شعره, цун мос Ӏодехьа йоалар, شحمة أذنه, цун лерган тедига, кӀаьда моттиг я-кх из شحمة. إذا هو وفره, цо из йитача, цо из йоккхалтача. أزهر اللون, бос тӀех лепаш вар из. واسع الجبين, хьаж юкъ, хьаж оагӀув а шорта йолаш вар из. أزج الحواجب, бӀарг цӀацкъамаш, бровеш оал-кх вай, герга диткъа дӀаьха долаш вар из. سوابغ, уж бӀарг цӀацкъамаш листа долаш вар из, من غير قرن, уж бӀарг цӀацкъамаш вовши хоттаденна доацаш. Цхьабакъда Умму МаӀбад ал-ХузаӀийчун къамаьлагахь хоттаденна дар аьнна, хьоахадаь да аьнна аьлар вай, жамӀ дара никъ хьоахабаь вар вай цига. بينهما, царна юкъе عرق, пха хулар, يدره الغضب, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, эгӀазбахаро из хьахоабеш, из хьахоабалийташ. أقنى العرنين, мераж йиткъа шаьра дукха дагӀаш мераж йолаш вар из. له, цунна, نور, нур дар, цу меража نور, нур дар, يعلو, цу меражал лакха долаш. ТӀаккха ويحسبه من لم يتأمله, кӀирвенна цун бӀарга ца хьежачоа из хеталора, цу меража тӀа латташ долча нурах, أشم, мерий бухьа айбанаш санна хеталора из. А мерий бухьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, айбан хиннабац. Иткъа шаьра йолаш, кӀеззига берий дукха дагӀаш мераж хиннай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. كث اللحية, модж листа йолаш вар из. أدعج, кӀормо Ӏаьраж бӀарг болаш вар из, кӀай шода кӀай долаш. سهل الخدين, басигаш шаьра йолаш вар из, сов йиста басигаш йолаш вацар из, сов чукхийтта басигаш йолаш вацар из. ضليع الفم, баге йоккха йолаш вар из. أشنب, багара цергаш кӀай лепаш йолаш вар из. مفلج الأسنان, хьалхашкара цергаш кӀеззига юкъе хийрале йолаш хийра яьнна вар из. دقيق المصروبة, накхагара цӀонгага Ӏокхаччалца болаш бола, чонех болаш бола из мугӀ биткъа болаш вар из. كأن عنقه, цун фоарт яр аьнна аргдар Ӏа, جيد دمية, дилла долаш долча сурта тӀара фоарт, في صفاء الفضة, дото къаьга хиларгахьа, дото цӀенонагахьа. معتدل الخلق, кхоллам, гӀовсибат нийса долаш вар из, بادنا, дегӀ диза вар из, متماسكا, дегӀ эзза вар из, سواء البطن والصدر, чий, накхий цхьатарра болаш вар из, مشيح الصدر, накха айбенна вар из, بعيدا ما بين المنكبين, белажашта юкъера юкъ гаьна йолаш, шерра белажаш йолаш вар из, ضخم الكراديس, тӀехк сом йолаш вар из, أنور المتجرد, шийна тӀера барзкъа Ӏодоаккхаш, барзкъа кӀалдодаш дола дегӀ лепаш вар из, مفصولا ما بين اللبة والصرة, къамаргаи цӀонгаи юкъера моттиг хетта вар из, بشعر, мосашца, يجري, ӀойоагӀаш йола, كالخط, такилгах тара. عاري الثديين, ши накха цӀена болаш вар из, مما سوى ذلك, хӀанз уж Ӏодийца долаш долаш чонаш мел доацачох. ХӀанз вай Ӏойийцача метташка чонаш дар цун, дӀахо йолча метташка чонаш доацаш накха цӀена болаш вар из. أشعر الذراعين, пхьарсаш, والمنكبين, белажаш, وأعالي الصدر, накхан лакхера моттиг чо болаш вар из, мостагӀа вар из. طويل الزندين, пхьарсий йисташ, запястьеш я-кх уж, уж яха йолаш вар из. رحب الراحة, коа шорта йолаш вар из. شثن الكفين والقدمين, кулгаши когаши диза вар из. سائل الأطراف, أو قال, е аьлар цо, ساين الأطراف аьнна, пӀелгаш дӀаьха долаш вар из. سبط العصب, дегӀагахьа йолаш йола гӀоргӀаш, нерваш я-кх уж, уж ехкаеланза йолаш, дегӀагахьа йолаш йола гӀоргӀаш хала ма йиззаре нийса йолаш вар из. خمسان الأخمصين, лохера когаш чукхийтта къоагилгаш долаш, дукхагӀа болча наьха доллача тайпара чукхийтта къоагилгаш долаш дар цун когаш. مسيح القدمين, ши ког шаьра болаш вар из. ينبو عنهما الماء, сов уж шаьра хилара, уж когаш хий цогӀар дӀахийра долаш. إذا زال, цхьан метте лаьтта, цхьан меттера из дӀаволлача хана, дӀаюстар волча хана, زال, дӀаюстар воаллар из, تقلعا, цхьа лаьрххӀа ког айбаьча хьале. ويخطو, ког боаккхача хана, гӀа боаккхача хана, гӀа боаккхар цо, تكفؤا, хьалхашкахьа бурал дӀагӀертача хьале. ويمشي, гӀаш лелар из, هونا, цхьа сатийна буралла лелача хьале. ضريع المشية, Ха баккхар шера долаш вар из. إذا مشى, из гӀаш водача хана, كأنما ينحط من صبب, айеннача метташкара, лакхера меттера ӀолохвоагӀаш санна хулар из. وإذا التفت, из юхаверзача хана, التفت, юхаверзар из, جميعا, деррига дегӀаца верзача хьале. خافض الطرف, бӀарг лаьттах Ӏохьежабеш вар из. نظره إلى الأرض, лаьттага цун хьежар, أطول, дӀаьхагӀа дар, من نظره إلى السماء, сигале хьежарга. Сигалга хьежарал дӀаьхагӀа дар цун лаьттага хьежар. جل نظره, цун дукхагӀа дола хьежар, الملاحظة, зем баккхар дар. يسوق أصحابه, ший асхьабаш дӀахьалхабаьлча, царна тӀехьа дӀаводар из. ويبدأ من لقي, шийна духьалкхийттачоа дӀахьалхавоалар из, بالسلام, салам дӀадаларца. قلت, аьлар аз: صف لي منطقه, цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, къамаьла куц де сона. قال, аьлар цо: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, متواسل الأحزان, гӀайгӀаш вӀашагӀкхоттаенна, دائم الفكرة, даим уйла еш, ليست له راحة, салаӀар дацар цун, ولا يتكلم, цо къамаьл дацар, في غير حاجة, хьашт доацаш долча хӀамагахьа. طويل السكوت, къамаьл юхакхетар дӀаьха долаш вар из. يفتتح الكلام, къамаьл дӀадоладора цо, ويختمه, из чакхдоаккхар цо, بأشداقه, ший дистматашца. ويتكلم, къамаьл дора цо, بجوامع الكلم, чулоацаме долча дешашца, فصلا, хоадаме долча хьале. لا فضول فيه, цунгахьа сов къамаьл доацаш, ولا تقصير, е эшачул къамаьл эшадар доацаш. دمثا, атта оамал йолаш кӀаьда вар из. ليس بالجافي, е гӀож оамал йолаш вацар из, ولا المهين, е эсала вацар из. يعظم النعمة, шийна даь дика дездора цо, وإن دقت, мел из кӀезига дале, зӀамига дале, لا يلوم شيئا, цаӀ а хӀама во могаргдацар цо. لم يكن يلوم ذواقا, дуаш дола даар е молаш дола малар а во могадеш вацар из. ولا يمدحه, е из могаргдацар цо, из дунен хӀама хилара. ولا يقام لغضبه إذا تعرض للحق, бакъдолчунна тӀакхайдача, بشيء, цхьан хӀамаца, цунна эгӀазлон духьал отталацар, حتى ينتصر له, цунна цо га даккхалца. ولا يغضب لنفسه, ший дегӀанна эгӀазводацар из, ولا ينتصر لها, цу ший дегӀанна чӀир эцацар цо. إذا أشار, цо хьокхам беча хана, أشار بكفه كلها, еррига ший коанаца ишар дора цо. وإذا تعجب, цо тамаш еча хана, قلبها, ший кулг кӀалтӀадоаккхар цо. وإذا تحدث, цо къамаьл дувцача хана, اتصل, цо къамаьл дувцар хотталора, بها, цун коанах. فضرب بإبهامه اليمنى, ший аьтта наьна пӀелга, راحته اليسرى, ший аьрда коа тӀа ӀотӀатохар цо. وإذا غضب, эгӀазвахача, أعرض وأشاح, дӀаверзар из. وإذا فرح, гӀадвахача, غض طرفه, ший бӀарг ӀотоӀабора цо. جل ضحكه, цун дукхагӀа велар, التبسم, борбордагӀа дар. ويفتر, велалуча хана баге елар цо, عن مثل حب الغمام, ша санна кӀай йолаш йолча, лепаш йолаш йолча цергех. قال الحسن, аьннад, رضي الله عنه: فكتمتها الحسين بن علي, сай воша Хьусайнага из хьулдир аз زمانا, цхьан юкъа, цхьан заманга. ثم حدثته عن هذا, тӀаккха цу сай вешийга Хьусайнага из Даьла Элчан куц дийцар аз. فوجدته, из коравир сона, قد سبقني إليه, цу Даьла Элчан куцага, صلى الله عليه وسلم, сол хьалха иккха, فسأل أباه, даьга хаьтта, Ӏали ибн Аби ТӀалибага хаьтта, رضي الله عنه، عن مدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан чуваларах, ومخرجه, цун араваларах, ومجلسه, цун мажлисах, وشكله, цун суртах, فلم يدع منه, цунгара شيئا, цаӀ а хӀама дита дацар цо, ца хоатташ а, ца тохкаш а. قال الحسين, аьннад, Даьла раьза хилва цунна: سألت أبي, сай даьга хаьттар аз, عن دخول رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча ший фусаме чуварах. فقال, аьлар цо: كان دخوله, цу Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, фусаме чувар хулар, لنفسه, ший дегӀан хьакъ дале аьнна, салаӀа аьнна. مأذونا له, шийна пурам денна волча хьале, في ذلك, цунгахь. Дала пурам денна яхар да-кх из. فكان, из хулар, إذا أوى إلى منزله, ший фусаме из чувеча, جزأ دخوله, ший чувар, ثلاثة أجزاء, кхаь даькъе декъар цо. فجزءا لله تعالى, цхьа дакъа АллахӀа хьожадора цо, وجزءا لأهله, цхьа дакъа ший фусамна, وجزءا لنفسه, цхьа дакъа ший дегӀан. ثم جزأ جزءه بينه وبين الناس, цул тӀехьагӀа Шийна доагӀаш дола из дакъа шийна наха юкъе дӀадекъар цо. فيبض ذلك, цун пайда على العامة, Ӏам болча наха тӀа берзабора цо, بالخاصة, къаьстта болаш бола нах орцагӀбоахаш. Къаьстта болаш бола, ший гарга болаш бола асхьабашца дӀа хийра болчарна тӀа гӀо дора цо. ولا يدخر عنهم, цу нахага شيئا, царна пайдане долаш дола цхьа а хӀама кодацар цо, дӀадалацар цо. فكان من سيرته في جزء الأمة. Ший умматана цо хьожадеш долча дакъагахь цун болалах, цун сиратах дар إيثار أهل الفضل, безагӀбараш цо безбар, безагӀа болчарга цо оза безам бар, بإذنه, ший амарца. أي بأمره, йоах Мулла Ӏали ал-Къарис ший шархьагахь. بأمره, амар дарца, цу пайхамара амар дарца, إكراما لهم, царна сий деча хьале, ونفعا لمن تبعهم, царна тӀехьабаьзачарна пайда беча хьале. أو е بأمر أهل الفضل, е цо безачарга цо амар дарца. ومنه, цох да-кх حديث الشراب في الغلام. ТӀаккха пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший аьтта оагӀора лаьттача кӀаьнкага хьакъ-м хьадар, цхьабакъда е малар Ӏа пулам лоле, боккхагӀчарга дӀалургдар аз, аьнна, пайхамара, Даьла салам, пурам дийха, цу зӀамсаго а, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчан диса долаш дола маларца аз сайла цаӀ а тӀехьавоаккхаргвац, аьнна, дувцаш дола из хьадис да-кх из. وهو, из кӀаьнк Ибн Ӏаббас вар, йоах цо, رضي الله عنهما، مع الأشياخ أبي بكر وعمر, боккхий шайхашца Абу Бакраца, Ӏумарца нийсъенна вакъиӀа яр-кх из. قسمته, цо декъар, цхьаькха нусхатагахь, وقسمته, цо декъар, аьнна, على قدر فضلهم في الدين, динагахь цар долча дозалга хьежжа, منهم, царех ذو الحاجة, цхьа хьашт долаш саг хулар, ومنهم, царех ذو الحاجتين, ши хьашт эшаш саг хулар, ومنهم, царех ذو الحوائج, дукха хьашташ долаш саг хулар, فيتشاغل بهم, царца машгӀул хулар из, ويشغلهم, уж машгӀул бора цо, فيما أصلحهم, уж тоабеш долча хӀамагахьа, والأمة, уммат тоадеш долча хӀамагахьа, من مسألته عنهم, царех цо хетташ долаш дола хаттарех. Ший уммата хьал мишта да хоаттар цо. Ший умматах болаш болча наьха хьал мишта да хоаттар цо. وإخبارهم, царга хабар дувцар, بالذي ينبغي لهم, царна тоам болчунца. ويقول, оалар цо: ليبلغ الشاهد منكم الغائب, укхаза волчо воацачунга са къамаьл дӀакхоачашдолда. وأبلغوني, оаш сога хьакхоачашде, حاجة من لا يستطيع إبلاغي حاجته, ший хьашт сона хьатӀакхоачашде, низ ца кхоачаш волчун хьашт. فإنه, болх ба, من أبلغ سلطانا حاجة من لا يستطيع إبلاغها. Паччахьага ший хьашт дӀатӀакхоачашде, низ ца кхоачаш волчун хьашт дӀатӀакхоачашдаь саг, ثبت الله قدميه, Веза хинна волча Дала цун ши ког чӀоагӀбергба суртий тӀа, يوم القيامة, къематдийнахьа. لا يذكر عنده, цун гарга хьоахадацар, إلا ذلك, из хӀама мара, из пайдане долаш дола хӀама мара. ولا يقبل من أحد, цхьан сагагара цо къоабалдацар, غيره, из пайдане дар мара. قال, аьннад цо, في حديث سفيان بن وكيع, Суфьян бин ВакиӀ цӀерагӀа доагӀаш долча къамаьлга: يدخلون, чуболхача хана чуболхар уж, пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, روادى, пайдане долаш дола хӀама лохача хьале. ولا يفترقون, уж пайхамара фусаме дӀа-хьа къастацар, пайхамар волчара уж дӀа-хьа къастацар, إلا عن ذواق, цу пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, цар ийца долаш долча Ӏилмах, хьикматах мара. ويخرجون, араболхача хана арабовлар уж пайхамар волчара, صلى الله عليه وسلم, أدلة, нах нийсача хӀаман тӀа нийсбеш болча хьале. يعني, лоцу فقهاء, фикъхӀан кхетаме болаш бола нах уж болча хьале. قلت, аьлар аз: فأخبرني, дувца сога тӀаккха, عن مخرجه, цун фусамера араваларах. Аравалар мишта хулар цун? كيف كان يصنع فيه, цо араваларгахьа фу дора цо? قال, аьлар цо: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, يخزن لسانه, ший багара мотт лорабеш, إلا مما يعنيهم, царна эшаш долаш, царна сагот долаш дола хӀама мел доацачох. ويؤلفهم, уж тӀаозар цо, ولا يفرقهم, уж шийгара къестабацар цо, уж дӀакъехкабацар цо. يكرم كريم كل قوم, хӀара къаман сий долаш вар лоархӀар цо, ويوليه عليهم, царна тӀа из тӀаоттавора цо, ويحذر الناس ويحترس منهم, нахах лорлора из, من غير أن يطوي عن أحد منهم, царех цхьан сагагара بشره, ший юхь елаялар, وخلقه, ший эздий гӀулакх а цо хьоарчадар доацаш. ويتفقد أصحابه, ший асхьабаш лохар цо, ويسأل الناس, нахага хеттар цо, عما في الناس, нахагахьа долаш долча хӀамах. Наьха хьал хоаттар цо, наха юкъе фуд, малад аьле. ويحسن الحسن, хозадар хоза дора цо, ويثوبه, из нийслоархӀар цо, ويقبح القبيح, ийрча дар ийрча да оалар цо, ويهينه, из эшадора цо, معتدل الأمر, хӀанз из хоза дар хоза лархӀаргахьа а, ийрча дар ийрча даккхаргахьа а, юкъера болх беш вар из, غير مختلف, башха волаш вацар из, цкъа цаӀ оалаш, цул тӀехьа кхыдар оалаш, لا يغفل, гӀофил хулаш вацар из, مخافة أن يغفلوا أو يملوا, ший асхьабаш гӀофил хилар кхераш, е ший асхьабашта хӀама кӀордадар кхераш. لكل حال, хӀара хьалан, عنده, цу пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, عتاد, кечам бар-кх. لا يقصر عن الحق, бакъдолчох кӀоадо йицар цо. ولا يجاوزه, цу бакъдолчул дехьавалацар из, إلى غيره, кхычунга. الذين يلونه من الناس, цун гарга хулаш болаш бола нах, خيارهم, дикагӀбараш бар. وأفضلهم عنده, цун гарга царна юкъера тӀех безагӀбараш, أحسنهم, цхьаькха нусхатага أعمهم аьнна да, насихьатагахьа, царна юкъера тӀех хозагӀбараш бар. وأعلمهم عنده, цун гарга منزلة, моттигагахьа, даржагахьа царна юкъера тӀех везагӀвар, أحسنهم, царна юкъера тӀех хозагӀвар вар, дикагӀвар вар, مواساة ومؤازرة, нахаца дика хиларгахьа, наха гӀо даргахьа, наьха оагӀув хьаллацаргахьа. فسألته, цунга хаьттар аз, عن مجلسه, цун мажлисах, عما كان يصنع فيه, мажлисагахьа цо лорадеш хиннача хӀамах. فقال, аьлар цо: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, لا يجلس, Ӏоховшаш Ӏохацар из, ولا يقوم, е гӀотташ гӀаттацар из, إلا على ذكر, Даьла хьоахавара тӀа мара. ولا يوطن الأماكن, моттигаш лувцацар цо. Цхьа моттиг лаьца-лаьца, е моттиг са я шоана укхаза, кхывар Ӏо халаш яхаш, моттигаш лувцацар цо, моттигаш харжацар цо. وينهى عن إيطانها, моттигаш лувцарах нахьи дора цо. Хьалхаваьнна Ӏохайначунна е моттиг аьле оалар цо. وإذا انتهى إلى القوم, цхьан наха дӀатӀакхаьчача, جلس, Ӏоховра из, حيث ينتهي به المجلس, шийна Ӏоха моттиг хьакхаьчача. ويأمر بذلك, иштта Ӏоховша амар дора цо. ويعطي كل جلسائه, хӀара шийца Ӏохайша бахачарца, نصيبه, цунна доагӀаш дола дакъа лора цо, حتى لا يحسب جليسه, цунца Ӏохайна вахачоа ца хетадаллал, أن أحدا أكرم عليه منه. Цхьаькха цхьа саг шийла цу пайхамара тӀа, صلى الله عليه وسلم, сий долаш лерхӀаме ва-кх аьнна. من جالسه, цунца Ӏохайна саг, أو قاومه, е цунца дӀаэтта саг, لحاجة, хьашта духьа, صابره, цунца сабар деш ха йоаккхар цо, حتى يكون هو المنصرف عنه, из саг хьалха дӀаверзаш вар хиллалца. من سأله حاجة, цхьа хьашт дехаш цунна тӀавена саг, لم يرده, из юхахоттацар цо, إلا بها, из хьашт кхоачашдарца мара, أو بميسور من القول, е дешагӀара хоза дешаца, атта дешаца мара. قد وسع الناس, масса болча нахага кхаьчаяр, بسطه, цун камаьршо, وخلقه, цун эздий гӀулакх, فصار لهم أبا, царна да хинна дӀаэттар из, وصاروا, уж, عنده, цун гарга, في الحق, бакъдолчунгахьа, متقاربين, вовший гарга болаш, متفاضلين فيه بالتقوى, Даьлах кхераргахьа вовший йица уж, кхычарел тӀех болаш дӀаэттар уж. وفي الرواية الأخرى, цхьаькха риваятага, وصاروا عنده في الحق سواء аьнна да. Уж цун гарга бакъдолча хӀамагахьа цхьатарра болаш дӀаэттар. مجلسه, цун мажлис, مجلس حلم, сабара, сатема мажлис яр, وحياء, эхь хетара, وصبر, сабара, وأمانة, аманата. لا ترفع فيه الأصوات, цу мажлисагахьа гӀараш ийцар, ولا تؤبن فيه الكرم, цу мажлисагахьа хьурматаш доадацар, ولا تنثى فلتاته, цу мажлисагахьа легаш дола гӀалаташ доаржадацар, сфер да аьлча, гӀалаташ легацар, дежача доаржа а дацар, ара а даккхацар яхар да из. وهذه الكلمة, хӀанз ер дош, ولا تنثى فلتاته яхар, من غير الروايتين, уж хьалхадаха ши риваят доацаш, кхыча риваятах доагӀаш да. يتعاطفون, вовший къахетаме бар уж, بالتقوى, Даьлах кхерарца, متواضعين, ӀотаӀа бар уж. يوقرون الكبير, воккхагӀвар лоархӀар цар, ويرحمون الصغير, зӀамигачох къахетар царна, ويرفدون ذا الحاجة, хьашт долаш волча сага гӀо дора цар, ويحفظون الغريب, арахьара тӀавена саг лоравора цар. فسألته, цунга хаьттар аз, عن سيرته صلى الله عليه وسلم, пайхамара сиратах, في جلسائه, цунца Ӏохайша бахачаргахьа. فقال, аьлар цо: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, دائم البشر, даим юхь елаенна, سهل الخلق, гӀулакх атта долаш, لين الجانب, оагӀув кӀаьда йолаш, ليس بفظ, гӀож вацар из, ولا غليظ, е цӀимхара вацар из, ولا صخاب, е мухь бетташ вацар из, ولا فحاش, е ийрча хӀама дувцаш вацар из, е ийрча хӀама деш вацар из, ولا عياب, е саг ийрча воаккхаш вацар из, сакхаташ лехаш вацар из, ولا مداح, е саг могавеш вацар из, يتغافل عما لا يشتهي, шийна ца дезаш долча хӀамах кулг тоссар цо, шийна ца дезаш дола хӀама ца зувш санна дутар цо, ولا ييأس منه, шийгара дог далтацар цо, قد ترك نفسه, ший дегӀ дита а дар цо, من ثلاث, кхаь хӀамах: الرياء, наха хетийтарах хӀама дарах, والإكثار, дукха къамаьл дарах, وما لا يعنيه, шийна бала боацача хӀамах. وترك الناس, нах бита бар цо, من ثلاث, кхаь хӀамах. كان لا يلوم أحدا, цхьа саг во могаш вацар из, ولا يعيره, е цхьан сага тӀехбеттамаш деш, цхьа саг ийрча воаккхаш вацар из, ولا يطلب عورته, е сага сакхат лохаш вацар из, ولا يتكلم, къамаьл дацар цо, إلا فيما يرجو ثوابه, ший маьлага ший дог дохачунга мара. إذا تكلم, цо къамаьл деча хана, أطرق جلساؤه, цунца Ӏохайша бахачар корта чу дохтор, كأنما على رؤوسهم الطير, шоай кортош тӀа оалхазараш дагӀаш санна. وإذا سكت, сецача, تكلموا, къамаьл дора цар. لا يتنازعون عنده الحديث, цун гарга къамаьл къовсацар цар. من تكلم عنده, цун гарга къамаьл де этта саг, أنصتوا له, цунга ладувгӀар цар, حتى يفرغ, из валлалца. حديثهم, цар къамаьл, حديث أوليتهم, хьалха дӀаволавенначун къамаьл хулар, цхьаькха нусхатага حديث أولهم аьнна да. يضحك, велар из, مما يضحكون منه, уж белачох. ويعجب, цецвоалар из, مما يعجبون, уж цецболчох. ويصبر للغريب, арахьара тӀавена сага сатохар цо, على الجفوة في المنطق, йистхиларгахьа, цун йолаш йола Ӏинжий оамалан тӀа, цун доацаш долча гӀулакхан тӀа. ويقول, оалар цо: إذا رأيتم صاحب الحاجة, хьашта да шоашта вайча, يطلبها, из хьашт лохаш, فارفضوه, цунна гӀо де, аьле. ولا يقبل الثناء, хоастам къоабалбацар цо, إلا من مكافئ, шийна даьча гӀулакхан духьала из хоастам бечунгара мара. ولا يقطع على أحد, цхьан сагана тӀа حديثه, цун къамаьл тедацар цо, цун къамаьла юкъе эккхацар из, حتى يتجاوزه, из доазон тӀа валлалца. فيقطعه, тӀаккха соцадора цо цун къамаьл, بانتهاء, е нахьи дарца, أو قيام, е хьагӀаттарца. هنا, укхаза انتهى, чакхдаьлар, حديث سفيان بن وكيع, Суфьян бин ВакиӀа хьадис. وزاد الآخر, цхьаькханна тӀатехад, قلت, аьлар аз, хаьттар аз: كيف كان سكوته صلى الله عليه وسلم, пайхамара саца вагӀар, къамаьла юхакхийтта вагӀар мишта хулар, аьнна. قال, аьлар цо: كان سكوته, цун саца вагӀар хулар, على أربع, диъ хӀаман тӀа, йиъ оамалан тӀа: على الحلم, сатийна сабаре хиларан тӀа, والحذر, лораваларан тӀа, والتقدير, цхьа хӀама лархӀаран тӀа, والتفكر, уйла яран тӀа. فأما تقديره, Ӏа цо лархӀар, ففي تسوية النظر, хьажар цо нийсдаргахьа да-кх. في الأمور وما يترتب عليها من مصالح ومفاسد دنيوية وأخروية, йоах имам Далжес. Белхашка уйла йора цо. Цу белхай тӀехьаледашка, маслахьате долаш долча хӀамах а, маслахьате доацача хӀамах а, дунен оагӀорахьа а, къематден оагӀорахьа а. والاستماع, ладувгӀаргахьа, من الناس, нахага. وأما تفكره, Ӏа цо уйла яр, ففيما يبقى ويفنى, дусаргдолчунгахьа, дӀадаргдолчунгахьа дар. وجمع له الحلم صلى الله عليه وسلم في الصبر. Сабаргахьа цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сатийна хилар гулдаьдар. فكان لا يغضبه شيء, цхьан хӀамо эгӀазвугацар из, يستفزه, из козавоаккхаш. وجمع له في الحذر, лораваларгахьа, أربع, диъ хӀама гулдаьдар цунна. أخذه بالحسن, дикагӀа долчунца, хоза долчунца цо Ӏамал яр, ليقتدى به, цунна кхыбараш тӀехьабарзаргболаш. وتركه القبيح, ийрча дар цо дитар, لينتهى عنه, цох юхакхетаргволаш. واجتهاد الرأي, раъйга къахьегар, بما أصلح أمته, ший умматана маслахьате долаш дола хӀама, ший уммат тоадеш долаш дола хӀамаца цо уйла яр. والقيام لهم, царна оттар, بما جمع لهم أمر الدنيا والآخرة, дунен, къематден болх царна гулбечунца. انتهى الوصف, куц чакхдаьлар, بحمد الله تعالى, АллахӀа хоастамца. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله. محمد.